Dagiti kang runa na damag, ita a Huwebes. Dua at tagaluto iti maysa nga iteri, pimusay kalpasan ang nagaburanda iti panagraga iti daga. Maysa, naitaray iti pagagasan, panaganad dagiti umili iti latinidad na ibalakad. Sentro ti Bagyo Amaymay, adda iti paset ti Bantay Ilocos Sur, sigon iti monitoring ti Pag-asa. Kanayunan nga update iti garaw ti Bagyo amon iti live interview. 22 a pamilya iti Cordillera apektado iti Bagyo Amaymay. Kaskanan at tulong, impaay ti DSWD. Epekto ti habagat ng Bagyo Amaymay iti La Union, mapaspasaran. Preemptive evacuation and relief operations, manarimaan. Sumagmamano a kalsada iti Ilocos Sur kan Ilocos Norte, na isaraga po iti rock slide kan layus. Sumagmamano kalsada posible ang malayos iti Cagayan na isara. Ken stall owner iti Baguio City Public Market na midwaan nagilako iti nadadaal karne ti manok. Stall na iparikab. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At to'y nagitikang runan kan nababara adamag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag. Naladingit at damag kakailyan, pimusay ti dua alalaki kalpasan, anagaburan ti paset ti panganan a pagtrabtrabahawanda. Bayat anay taray ti may sa akadwada iti pagagasan. Namuan akuk dagiti nasaong individual, manarman ti manag-almusar na iti nargaay, ti paset ti daga iti ngatwan ti iteri. Kanayunan na detalya ipaay ni Jessel Kate Lapisar. Naklaat ti agtagikwa ti maysa nga eatery EJKM12 Shilan La Trinidad idi adda ti mawag kankwana an nagkuna an nagaburan ti eatery da. At adda pay anakla at daytoy idi naamuan na an nagaburan dagiti talo a worker na akabagyan na matlaeng. Masama ang loob namin o parang naano kami, nabigla din kami kasi tumatawag yung workers namin na safety to. Na ganun may nangyari. Ang alam ko may kunti lang pero nung sabi nilang may nadagdanan kaya pumunta kami kaagad. Eh wala na. Walang magagawa eh. Hindi mo naman mahawakan yung lupa para tanggalin. Dua alalaki ti pimusay bayat amay sa tinaitaray iti pagagasan kalpasan ti panagriga ay ti daga iti ngatuan ti eatery. Maibasar ka dagiti masaknan nga otoridad, maatap amang mangan ti talo alalaki iti uneg ti pangpanggadanda nga eatery, idi kilaat ang nagriga ay ti daga ang nakagaburanda. Nai-report ti napasamak kan naipatungpal adagos ti rescue operation. May piman amin ti karo ba dagitoy tanod, amin nga concern, atin mulong ditoy. Panggap ti rescue ijay talo. At nagpasalamat kami mat iti munisipyo ta in may daamin nga concern, pati province, ada pa ni board, ada amin. Agkakabagyan dagiti biktima ang manipod pag iji kapangan Benguet. Manamnamamet ang maipaayan ti tulong dagiti pamilya ti pimusay kas tamat tinadangran nga individual. Agpalpalagip met ti lokal a gobyerno ti La Trinidad kadagiti umili nga agannad da nang runa ta agtultuloy pay laeng ti panagtudo ang mangituntunda iti sumagmamano a panagrega ay iti ili. Yung informasyon, yun po yung tamang kunin po natin sa mga ahensya ng gobyerno. At pag sinabi po na lumikas po tayo sa mga peligrosong mga lugar, sana po gawin natin yun. And at the same time, makinig po tayo sa mga announcement ng mga kaukulang government agencies para po alam din po natin kung ano po ang gagawin natin. Suspendido mo ti amin a klasay kan government work iti rehiyon gapo iti epekto ti bagyo maitunos iti pamilin iti Malacañang. Kastamot a kanselado dagiti operasyon ti Minas ken turismo kadagiti nagduduma a munisipyo. Huwag tayong pupunta sa mga waterways. Tapos tingnan po natin yung mga risk areas natin, lalo na yung rain-induced na landslide po natin, possible it can happen anytime. Kasi medyo ilang araw na ito,
At saka meron pa yung epekto na sinasabi ng pag-asa na possible na akyat yung monsoon or habagat. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kailan na udian na sa ripatpatan ti sentro ti Bagyo Amaymay, iti Bantay Ilocos Sur. Mangituntun na dayto iti mapaspasaran at tudukan na pigsa nga angin. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panawon, ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipot iti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 6, 2026. Kaninang alas 3 ng umaga, ang sentro ng Bagyong Maymay ay namataan sa Bantay, Ilocos Sur na may minimintinang lakas na hangin na umabot sa 65 km bawat oras malapit sa gitna at may bugsong umabot sa 110 km bawat oras. Ito ay kumikilos sa direksyong ng silangan sa bilis na 10 km per hour. Southwest monsoon o hanging habagat naman ang nakakapekto sa kabimugang Luzon at sa kanlurang bahagi ng Visayas. Narito naman ang ulat panahon. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Mountain Province, Abra, Kalinga at Apayao ay makakaranas ng stormy weather dulot ng tropical cyclone Maymay. Ang La Union, Benguet, Ifugao, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Aurora ay makakaranas ng maulan at may pagbugso ng hangin dulot ng Bagyong Maymay. Ang Metro Manila, Rizal, Cavite, Batangas, Laguna at Occidental Mindoro ay makakaranas ng paminsan-minsang pag-ulan dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. At ang nalalabing bahagi ng gitnang Luzon at Pangasinan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkuling pagkidlat dulot ng Bagyong Maymay. At ang nalalabing bahagi ng Mimaropa, Quezon at Antique ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkuling pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. At ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan at pagpulong pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulan at may pagbugso ng hangin dulot ng Bagyong Maymay. Katamtamang lakas ng hangin mula sa hilagang kanluran hanggang timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantalang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas, sa Northern Luzon ay maglalaro mula 16 hanggang 32 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:27 ng hapon at sisikat bukas 5:40 ng umaga. Magandang hapon, Sir Larry. Follow up po sa Bagyong Maymay. Nabanggit po ninyo kanina ang lokasyon ng bagyo. Kailan po natin mararamdaman ang maaliwalas na panahon sa lokalidad? Sir Larry, nabanggit niyo po kanina ang lokasyon ng bagyo. Kailan po natin mararamdaman ang maaliwalas na panahon sa ating lokalidad? Namin kayo mamaya lamang po ng konti. Kabayatan na nakabantay lata ti DSWD kan DPWH Cordillera iti epekto ti bagyo iti rehiyon. 22 pamilya ti naapektaran iti bagyo nga impaayan ti DSWD iti tulong. Detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Naka-full alert ti Department of Social Welfare and Development Cordillera kan Department of Public Works and Highways Cordillera tapno ay pasigurado ti madagdagos a panagresponde kadagiti maapektaran ti bagyo iti rehiyon.
Maibasar iti datos ti DSWD car iti kalman iti alauna ti malam, dumano nan iti 20 ket 2 a pamilya abukbuklen ti 70 ket maysa nga individual ti apektado ti dimmalapos a bagyo a Luis ken ti habagat. Innem a pamilya ti manipod ti bagyo, bayat a 10 ket 6 ijay Benguet. Talumot a babbalay ti partially damaged, 2 iti bagyo ken maysa ijay Benguet. Nakasagana latta dagiti food packs ken daduma pay a relief supplies ang nakapreposisyon iti nagduduma a probinsya para iti dagos apan nakaiwaras dagitoy kadagiti pamilya ang maapektaran ti panaglayos. Panagregaay ti daga ken daduma pay nga epekto ti dakes a panawon. Makiko-koordinar met ti ahensya kadagiti LGU ken disaster response agencies tapno mapapartak ti panangipaay ti ayuda kadagiti evacuee ken daduma pay nga agkasapulan. Nakahanda ang DSWD na marami tayong available food packs. Naka-preposition din ang mga ito sa iba't ibang provinces. Pinapaalalahanan natin ang ating mga kababayan na makinig sa adiso ng ating mga local officials, lalong-lalo na sa kanilang mga barangay officials, local government officials, kasi sila ang nakakaalam kung nasa panganib na yung kanilang lugar. Kabayatan na agtultuloy ti clearing operations ti DPWH car kadagiti National Road an apektaran ti landslide. Rockfall ken daduma pay nga intunda ti napigsa at tudo. Manipod iti kaudyan a datos da idi kalman ti alas 3 ti malam, dimanonen iti 173 ti apektado a road section iti region. 170 ditoy ti intunda ti panagregaay ti daga. 5 ti nailista a road closure, ngum nalukatanan ti kalsada iti Lower Kalinga kan tawang Ambyong Road kalpasan ti clearing operation. Kailangan nga take ti extra precaution. Tatanga bulan iso ti pinaka-peak ti landslides tatanga bulan. Kan numabalin nga agala tayo ti gubag, abalin nga agala tayo tapno in case na may stranded tayo ti dalan, antayo nga makasubli at least prepared tayo. Nakadeploy dagiti maintenance crew ken heavy equipment tapno maisubli ti gunay ti trapiko ken maipasigurado ti kinatalged dagiti motorista. Nang runa kadagiti kang runaan ang kalsada ti Benguet ken daduma pa sa rehiyon ang nakapasar ti panagregaay ti daga ken panagtinag ti batbato. Nagpalagipmet dagiti ahensya iti publiko nga agtalinaed a nasipot ken dumngeg kadagiti pakdaar ti lokal nga otoridad. Liklikan ti agbiyahe kadagiti lugar nga addaan ti pangta ti landslide ken panagluyos bayat nga agtultuloy ti epekto ti bagyo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Iti met Baguio City napasaran ti panagregaay ken panaglayos. Iti daduma pa sa ti kalsada gapu iti bagyo a Maymay. Sana nadalanan ti paset ti Baguio Bawang Road, Quirino Highway, iti paset ti Barangay Irisan, gapu iti panakalayos ti kalsada. Ngayon malaylayos kadagiti naglabas a bulan. Dagos met ang nagresponde ti DPWH anang waknit iti napulatan a pagayusan ti danum iti imbornal. Napasaran met ti panagtinlag ti pitak, ken bato iti paset ti Cannon Road, particular iti Camp 8. Nispondyan batlang ti City Disaster Risk Reduction and Management Office dagiti nailista panagregaay ken panakatumba dagiti daduma kayo gapu iti napigsa nga angin ken tudo. Awan met ti nakasara a kalsada iti uneg ken aglikmot ti syudad. Tapno met sana mapasaran iti panaglayos iti Lower Rock Quarry Barangay, nakamonitor dagiti masnan a barangay ken ti lokal a gobyerno. Naingot ti panangdalus da kadagiti basura, may pulpulat iti screen nga umuneg iti tunnel. Nabalaagan dagiti umili aliklikan nati agipaanog iti basura da kadagiti kanal. Idi met La Union manremaan ti preemptive evacuation ti sumagmawano a pamilya nga apektado iti panaglayos. Nasurok met iti 5,000 a pamilya ti nagbakwit. Mapaspasaran pa iti kaawan ti supply ti kuryente iti daduma a paset ti probinsya. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Matututukan ita ti disaster response operation ti provincial government ti La Union para iti panakaipasigurado ti seguridad dagiti residente ken napartak apan nakaidanon ti tulong kadagiti umili. Agtaltalinaed ang nakaalerto dagiti kameng ti PDRRMO.
Kas kapartakan nga dang kadagiti residente ang naapektaran ti saan ang napintas a panawad nang rugina nang iwaras ti PLGU iti kinarton a food packs ijay bawang, Agoo, Aringay, Luna, Bangar, ken Baknotan. Nang ipatungpal mutan ti preemptive evacuations ti Kaba, Bawang, Bangar, ken San Fernando. As of 5 a.m., nasurok 5,000 na pamilya abuklan ti nasurok 15,000 nga individual manipod iti 119 a barangay iti 10 ket 4 nga ili ti probinsya ti naapektaran. 732 a pamilya abuklan ti nasurok 2,000 nga individual ti temporaryong agtaltalinaed kadagiti evacuation centers. Bayat nga 459 a pamilya abuklan ti 1,300 nga individual met ti nagkamang kadagiti kabagyanda. Agtaltalinaed met nga awanan ti supply ti kuryente ti 42 a barangay ijay Agoo, Bawang, Nagilian, Luna, ken San Fernando. 7 a balay ti naipadamag a partially damaged ijay Bawang. Kadagiti met kalsada, napasamak ti road slope collapse iti San Fernando Bagolin Road ijay Barangay Pias, San Fernando City, isu a may balbalakad ti panaginnayat nagdalyasat iti nasao a kalsada. Tapno may pasigurado mo, tidagos a panakadalos dagiti kalsada ang makapasar iti panagragaay ken panaglayos na ipanamnama iti kinaalerto ti DPWH La Union 1st District Engineering Office nga agresponde. Agtaltalinaed met a suspendido ti klase ken trabaho kadagiti opisina ti gobyerno. Bridget Marcasi Pangosyan para iti Pagilian. Itagundaway kakailyan, seknanti sa sadong ti panawan, subyan tayo. Itilinya ni Engineer Larry Esperanza, manipod iti Pag-asa Synoptic Station. Magandang hapon po, Sir Larry. Follow up po sa bagyong Maymay. Nabanggit po nyo kanina ang lokasyon ng bagyo. Pero kailan po natin mararamdaman ang maaliwalas na panahon sa ating lokalidad? Oh yes, magandang hapon sa ating lahat. Actually, nasa Gamo Isabela na kanina yung huling issuance ng Pag-asa na Tropical Number 14. At ito ay pa rin, may taglay pa rin 45 km bawat oras at may bugsong kumaabot sa 75 km bawat oras at may galaw itong east-south-eastward at 20 km per hour. So yung tinatanong mo kung kailan magiging maaliwalas ang ating panahon, actually ito ay aasahan natin na tayo ay ulanin pa rin hanggang Sabado at ito ay pwede pang magtuloy hanggang Linggo, At kung wala na pong magde-develop o papasok ng mga bad weather, maaari po tayong maging maaliwala sa araw ng Lunes. Sir Larry, kahit po ba nakalabas na si Bagyong Maymay, mararanasan pa rin ba natin ang pag-ulan sa bahagi ng Hilagang Luzon? Actually, hindi naman lumabas si Bagyong Maymay, na siya ay nag-weaken na yung ibig sabihin, humihina siya into tropical storm, from tropical storm to tropical depression at ito ay pwede na maging low pressure area mamayang gabi. Kaya at maaari itong malusaw na sa darating na mga oras, At makakaranas po tayo ng mga pag-uulan pa rin dahil doon po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, mayroon po tayong binabantayan na isang bagyo, yung si Dolphin, na kung saan ito po yung nagpapalakas sa ating southwest monsoon. Kaya asahan natin na tayo ay tuloy-tuloy na uulan na yung dulot ng southwest monsoon hanggang Sabado o magtutuloy-tuloy pa ito hanggang Linggo. Sir, regarding that, ilan pa po ang inaasahan nating bagyo ngayong buwan? At ano ang posibleng track po ng mga bagyong ito? So, ang forecast kasi ng Pag-asa, 3 hanggang 4 na tropical cyclone ang pwedeng mag-develop o pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility at tayo po ay nakadalawa na, At ang lagi namang ang laging tinatahak na nitong mga bagyo natin ay northwestward, Ito ang laging tinatahak. Ito lang yung nakaraan na si Maymay, itong binabantayan natin. Namuo ito sa West Philippine Sea kaya bibihira ito. May mga nagkakaroon naman tayo ng ganitong mga senaryo pero yung mag-cross na papuntang east ay bibihira ito, na mangyari.
Sir, so far, ano na po ang monitoring natin sa dami ng ulan sa 3 araw? At ano po ang epekto nito sa ating lupa, lalo na dito sa Cordillera? Oo, sa nakalipas na 3 araw, naka-record tayo ng mabibigat malalakas na ulan. At umabot na po sa 428 milimetro ang naitala ng ating opisina. At ito ay ibig sabihin na marami na pong mga nasaturate na yung ating mga soil slope at nagkakaroon na po tayo ng mga landslide, especially dito sa atin dahil nasa kabundukan tayo, marami na pong mga landslide na naitatala at ito po yung dahilan kung bakit nagkakaroon po tayo mga road closure. At of course sa mga flatland may mga flooding na rin na mangyayari kapag ganito kadami ang ating naitatalang mga pag-uulan. Panghuli na lamang po, sir, yung paalala po natin sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nagbabalak pong pumunta sa kanilang mga sakahan, garden at sa mga small-scale miner po. Opo, sa mga ating mga kababayan, mga kaibigan at mga kailyan, iwasan po muna tayong lumabas, lalo na yung mga magmimina natin dahil napakadelikado pa po. Malalakas pa po ang ulan na ating inaasahan hanggang Sabado. So, kung kinakailangan na wag munang pumunta, wag muna dahil delikado. Ganun din sa ating mga magsasaka, hanggat ilang araw na lang naman na palilipasin natin upang ito ay tuluyan ng bumalik sa magandang panahon na magandang klima o kaya magandang araw. At para iwasan po natin na tayo ay madisgrasya dahil sa ngayon po talagang napakadelikado pong lumabas. Pagyamanan iti dayta nga update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza, manipud Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayang updated iti sasadon ti panawan ken agsagana para ti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Sumagmamano kalsada iti Ilocos Sur ken Ilocos Norte na isaraga po iti rock slide ken layos. Ken sumagmamano kalsada a posible a malayos iti Cagayan na isara. Dagita kanda tumapay adamag kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, tutukan ang aksyon ng pamahalaan sa dumaraming insidente ng karahasan sa paaralan. Paano nga ba pananatilihing ligtas ng mga kinauukulan ng mga kabataan sa kanilang pangalawang tahanan? Sa ibang usapin, abangan din ang kanilang mga inisyatibo na sisiguro sa tuloy-tuloy na pag-aaral ng mga estudyante sa gitna ng mga sakuna. Huwag ding palampasin ang tungkol sa requirements, qualifications at resulta ng National Assessment for School Heads sa Cordillera. Department of Education Cordillera, sa issue at serbisyo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Iti panagtultuloy ti kang runaan at damag.
Gapo iti mapaspasaran adawal ti Bagyo a Maymay ag sumbanger a panagragaay tinapasaran iti Cordillera kang runana na apektaran dagiti kalsada. Manirmahan met ti panagwaknit dagiti masaknan kadagiti delikado uno kadagiti saan a delikado a paset ti kalsada a nargaay. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Napasaran iti daduma a pasut ti Cordillera ti panagregaay dagiti daga. Naiparikep ti kalsada iti Talubin Barlig Kalakad Road iti Barangay Talubin Bontok gapo iti unstable slope nga intunda ti agtultuloy a panagtudo. Bayatan nat pasabalmet ti Barlig Bontok Road particular iti Sitio Pengiw gapo iti panagregaay ti daga. Itimot sa Danga Mountain Province, nat pasabal ti Sadanga Bontok Road, particular iti Sitio Akadhang Anabel, gapo iti agtultuloy a panagtinag dagiti bato. Nat pasabal met para itanyaman a klase ti lugan ti Pinokpok Balbalan Road, particular iti paso ti Barangay Taga Pinokpok gapo iti panagregaay ti daga. One-way pasabal ti Governor Bado Dangwan National Road iti Amposongan Bacon Benguet, gapo iti panagregaay ti daga. Manarimaan mo ti koordinasyon ti DPWH iti lokal a gobyerno ti Bacon para iti clearing operation. Iti matkibungan, napigsa ti ayos ti danom anang apektar iti Ambalidang Road. Isu a mabalbalakadan dagiti motorista nga ganad no dumalyasat iti nasao a kalsada. Natupakan mo ti narsuod a retaining wall ti dua nga elf iti Katlubong Bugyas. Saan matamadalanan ti Luneta Luwakan Proper Junction iti Barangay Luwakan Itogon, gapo iti panagnato ti level ti danom ken napigsa nga ayos ti Antamok River. Kabayatan na, mangisaysayang katmet ti La Trinidad MPS iti mobile patrol ken road monitoring tapno i-assess ti kasasaad ti kalsada ken may panamnama ti kinatalged ti publiko. Agtultuloy mo ti monitoring da kadagiti level ti danom iti Balili River ken kadagiti Asideg a Creek tapno matingiting dagiti mabalin a peggad ti layos ken masigurado ti kinatalged dagiti umili. Bayatan ang isayangkat ti Kibungan Fire Station iti river monitoring iti Ipit River iti Sablang kas paso ti heightened preparedness measures iti paet ti agtultuloy a tudo nga intunda ti Bagyong Maymay. Mabalbalakadan mo ti publiko aliklikan dapay ti umasideg kadagiti karayan. Gapo iti nakaro a peggad manipod iti Bagyo a Maymay, nabilin dagiti amin nga operasyon ti panagminas iti entero a rehiyon, nga gipatungpal iti dagos a panagganad iti kinatalged tapno masalakniban ti biag ken infrastruktura. Bayatan na balakadan dagiti small scale miners aliklikan dapay asumrek iti small scale mining addicts da, ken nagbakwit kadagiti shanties da ken nagrelocate a dagos iti nataltalged a lugar. Nagsuspende met dagiti nagduduma a lokal a gobyerno iti tourism activities da tapno may panamnama ti kinatalged dagiti umili ken bisita. Ad-adda pay apapigsaan ti probinsya ti Abra ti disaster preparedness ken response efforts na babaen iti isasangpet dagiti augmentation personnel manipod iti Philippine Coast Guard iti baet ti epekto ti Bagyong Maymay. Ti deployment ket mangpatibker ti kabailan ti probinsya iti search and rescue, emergency coordination, ken disaster response operations amang komplementar iti agtultuloy a panagregget ti Abra PDRRMO ken daddumapay a responding agencies. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Naka-standby dagiti responder ti Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para iti dagos sa panagrespondi gapo iti Bagyo a Maymay. Nakabayog iti signal number 1 kan signal number 2 ti sumagmamano apasot ti probinsya ti Kalinga. Sigun iti opisina napasaran iti dadduma pasot ti probinsya ti rock slides ken landslides at dagos an nawaknitan. Awan pay ti nagbakwit nga umili kadagiti wenno kadagiti evacuation center. Nakasagana met ti dadduma mga alikamen ken relief goods iti regional warehouse ti probinsya. Nabalakadan dagiti umili nga agsipot iti aglawlaw para iti kinatalged da. Reminding amin na monitor the news, the weather updates, social media, radyo, din tayo, tapno aware tayo man yung mapaspasama ni Kadimot. Saan ko nung kaso nga dati abiso from our local officials, kabarangay man no ay na, tulnog tayo tayo dyan. Nakakaroon nga dyan di flood prone areas, kan landslide prone areas.
Kanayunan pa ay adamag gapo iti epekto ti Bagyo Amaymay na ilista ti sumagmamano nga insidente ti panagragay ti daga ken panaglayos kadagiti kalsada ija Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Ada report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti Ilocos Sur, nailista ti rockslide iti tagutin Cervantes Road iti Barangay Manatong Suyo. Gapoy iti dayta, naisira ti dua alin ti kalsada ken temporaryo na isira iti amin nakita ti lugan. Mabalbalakadan ita dagiti motorista amagna iti Junction Santiago, Banayoyo, San Emilio, Quirino Road, kas alternatibo a ruta no agturong iti Cervantes ken Kabangibang a probinsya. Nailista lang ti panaglayos iti Barangay Paltit, Badok, Ilocos Norte, anang apektar kadagiti kalsada iti lugar. Dagos met ana iwaras dagiti maintenance crew ken heavy equipment operators ti DPWH Region 1 para iti clearing operations. As of 6 a.m., not possible ti poblasyon Cayos Road ken Banuan Malideg Creek Road gapoy ti panaglayos. Not possible mataang ti wooden bridge ken Tungay kalpasan ana washed out. May balbalakad mo ti panaginayad a magna iti Skyline Quirino Road gapo iti minimal arak ken mudslide. Kabayatan na, ipaspasigurado ti provincial government ti Ilocos Sur ti kinasaganay ti tunggal masektan nga ahensya ken opisina ti gobyerno. Tapno agresponde kadagiti agkasapulan iti tulong. No pay brownout iti pakabuklan ng Ilocos Sur, awan ti nailista anakaro nga epekto ti bagyo iti probinsya. Alerto may ikita tayo, equipment tayo. Aga po ti DPW at si Provincial Engineering Office. Kasi namin nga nakasagana may aming MDRRMO nga idadauluan ti PDRRMO ken ti Rural Health Unit. Nakumpirmar matlaang nga dadagiti nang ipatungpal iti preemptive evacuation iti Sigay, Vigan, Tagudin, Quirino, ken Santa. 25 pamilya abuklan ti sangagasot nga individual tinagbakwit iti Santa, bayat na 16 a pamilya abuklan ti 50 maysa nga individual ijay Tagudina. Kagiddan iti dayta na ipanamnama tagtultuloy a panagwanawan ken monitoring dagiti maseknan para iti clearing operations a kasapulan kadagiti kalkalsada ken pannakay pasigurado ti seguridad ti tunggal umili kabayatan ti bagyo. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Nang ipatumpal iti inventory ti Department of Social Welfare and Development Region 1 kadagiti food and non-food items iti regional ken kadagiti satellite warehouses da pakiramanan dagiti relief prepositioning areas iti Ilocos Region. Awan iti daytoy may pasigurado ti umda sa supply para iti posible nga augmentation kadagiti lokal a gobyerno an apektaran iti agtultuloy a panagtutudo gapo iti habagat ken bagyo. Iti agdama at iti 143,705 food ken non-food items. Buklan daytoy iti nasarok 113,000 family food packs an naglawn iti bagas, dilata, kape ken cereals. Nasarok 13,000 ready-to-eat foods. Nasarok 12,000 non-food items ang naglawn iti family kits, hygiene kits, kitchen kits, ken sleeping kits. Ken nasarok 4,000 botelya ti mainom at danom. Sigun iti DSWD Region 1, nakasagana dagitoy ang maiwaras iti anyaman nga oras kadagiti pamilya ang maapektaran ti kalamidad ken dadumapay nga emerhensya. Iti Pangasinan na ipatungpal ti preemptive evacuation kadagiti residente iti sumagmamano a lugar gapo iti Bagyo Amaymay. Agtultuloy met ti monitoring dagiti otoridad iti level ti danom kadagiti baybay ken waig. Detalye dagiti adamag isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti monitoring ti Pangasinan PDRRMO, dumanunan iti 26 a barangay tinalayos. Nasarok o 4,000 a pamilya abuklan ti 16,214 nga individual manipod iti 30 ket maysa a barangay iti probinsya tinaapektaran ti weather disturbance. Awan mat tinakumpirmar a casualties na dadala pagtaengan iti agrikultura ken infrastruktura. Kabayatan na nangidanon metten ti DSWD Region 1 iti tulong kadagiti evacuees ti Pangasinana. Malaksid iti gale warning gapo iti bagyo,
Nangirwar madlangan ti balakad ti LDR-RMO ti Lingayen Pangasinan kadagiti mangalap ken residente iti lugar a delikado ti panagpalaot iti baybay gapu ta posible a dumanon iti 2.8 meters aging ga 4.5 meters ti kangato ti daluyon ti baybay. Kabayatan na, nalayos manen ti Barangay Bobonan Posorobio Pangasinan itay agsapa. Babaan iti Pangasinan 3rd District Engineering Office, tagos anawaknitan dagiti drainage system iti lugar, tapno agnadnad ti layos adimanon iti 100 aging 200 millimeters anang apektar iti inner lane ti kalsada. Ti panaglayos ket intunda ti nag-overflow a kanal, gapo iti dakkel a volume ti danom manipod iti inmalugdam. Naingat matabang bantayan ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ti San Fabian ti kasasaad ti Binday Buwad Irrigation System kaspaset tagtultuloy ang monitoring kadagiti critical nga infrastruktura. Iti baet ti pangta ti panaglayos iti lugar gapo iti bagyo ken habagat. Manipod iti kalmaan nang ipatungpalda iti CCTV monitoring tapno masukimat ti agdama a kondisyon ti irrigation system ken ti level ti danom daytoy. Agtultuloy met ti panagwanawan nga ipatpatungpal ti National Irrigation Administration Region 1 iti headgate ti Bakit Dam iti Rosales Pangasinan kas panagridam ti ngumatuan ti danom gapo iti agtultuloy a panagtudtudo a posible a mangitunda iti panaglayos iti lugar. Kansilado aging ita ti klase iti amin alibel ti pribado ken para publiko a pagadalan pakairamanan ti trabaho kadagiti opisina ti gobyerno. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Damdamag Region 2, naka-standby ti Coast Guard District Northeastern Luzon, iti anyamang epekto ti Bagyo ang Maymay. Kan nakasagana met ti 2,000 a stockpile ti family food packs iti nagduduma a paseteryon. Taitaken da dumapay adamag iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, temporaryo mat ang nakarakap ti National Road iti Nueva Vizcaya Pangasinan Road, Malicos Section, gapoy ti peggad ti panagragaay ti daga. Mabalbalakadan dagiti motorista at dumalan iti alternative routes ken ti panagannad. Totally damage met ti sumagmamano arangtay iti kasibukas iti Alimadin Papaya Footbridge, Liman Sigyum Footbridge, Lower Makate ken Purok 3 Muta Footbridge. Karaman pa'y ang nakarkap gapo iti panagragay ti daga ti Kayapa National Road Junction, Kayapa Proper Road, ken Provincial Road Junction o Yawe Section. Ken iti Cagayan, kas panagsagana iti Bagyo a Maymay, nang ikabel ti Public Safety and Security Office iti barikada iti paset ti Pinakunawan Overflow Bridge, ken da dumapay a flood-prone thoroughfares, gapo iti manamnama a panagnato ti level ti danom, gapo iti agtultuloy a panagtudo. Naka-red alert status met ti Tuguegarao DRRMC ken amin a barangay DRRMCs, tapno masigurado nga adadagos a sumungbat iti emerhensya no kasapulan gapo iti bagyo. Kabayatan na, agtultuloy met a mabambantayan dagiti karayan iti probinsya kas iti Linaw, Lower Abulog, Lower Pamplona, Kabikungan, Aunugay, Buwa, Palawig, Taboan Rivers, kenda dumapay gapo iti posible a panaglayos. Nabalaagan dagiti umili nga agnanaed iti nababa a lugar wenno igid iti karayan iti panagridam ken dagos a panagbakwit. Kabayatan na, ipaspasigurado mat ti DSWD Cagayan Valley Region ang nakasagana ti 2,000 ti family food packs iti nagduduma a bodega iti rehiyon tapno adda ti maipaay kadagiti agkasapulan. Mapaspasaran ita ti signal number 1 iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Quirino, Isabela ken Cagayan, no sa dinno suspendido mat ti serek iti trabaho ken klase dagiti estudyante iti amin a level iti Nueva Vizcaya. Amin a level iti pagadalan iti Cagayan, Quirino ken Isabela, tapno masiguro ti kinatalgad iti amin gapo iti bagyong Maymay. Naka-heightened alert ken preparedness met ti Coast Guard District Northeastern Luzon para iti posible nga epekto ti tropical storm a Maymay. Dagiti unit ti Coast Guard iti entero a distrito ket agtaltalinaed a nakasagana iti operational preparedness. Agtultuloy a panagmonitor kadagiti kasasaad ti panyempo ken mangsigsigurado iti kaadda dagiti personnel ken sanikwa para iti dagos a panagsungba. Impasigurado met ti Coast Guard iti publiko a nakasagana da iti panagresponde kadagiti coastal communities, mangalap, maritime sector ken agtalinaed ti panagridam ken kooperasyon para iti kinatalged ti amin. Dayan Monica Tukay para
iti pagilian. Kanayunan pa'y damag imbilin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti panakiparikap ti maysa mitstol iti kayang street kalpasan anamidwa anatiliwan nga agilaklako iti nadadaal a karne. Idi laang July 28 nakakumpiskar ti 240 kilograms ti nadadaal a karne ti manok kabiatan ti inspeksyon nga insayangkat ti City Market Meat and Fish Task Force iti nasa o pagtagilakwan. Nang ipakulog ti task force iti notice of violation, iti stall owner gapo iti panaglabsing na iti Food Safety Act ken Meat Inspection Code of the Philippines. Nang isayangkat naman iti follow-up inspection, ang nagresulta iti panakakumpiskarte sa nga 18 kilograms ti nadadaal a karne ti manok. Namulta iti 5,000 pesos ti masaknan bayat anay pasara ti stall. Binalaagan pa ni Mayor Magalong amin ang market vendors asaan da nga gilako kadagiti nadadala taraon, karne, ikan, nateng, uno anyaman a produkto, tapno saan da, uno saan ang may pasara ti pwesto da. Huwag kayong maglalakas loob na magbenta ng sirang mga pagkain dyan. Kasi talaga isasaro ko kayo at di ko kayo papatawarin. Pangalawa, gusto kong magpasalamat sa komunidad ng siyudad ng Baguio dahil yung pagiging mapagbatsyag nila, malaking bagay yan sa amin. Naire-report kagad. Iti sa balya damag malalukoy dagiti agtutubo nga agbalin nga Eco Warriors para iti proteksyon ken preserbasyon ti Busol Watershed amay sa kadagiti kang runaan amang ipapaay ti supply ti danom iti syudad ti Baguio. Daytoy ti detalye. Tarigagay ni Baguio EcoWalk Program co-founder ken Eco Tour Guide Artibaldo ang mapapigsamanan iti multi-awarded EcoWalk Environmental Program ti syudad ti Baguio. Baban iti aktibo a partisipasyon dagiti agtutubo kas dagitoy nga ubing iti aktibidad. Daytoy ket baban iti regular manen a paningsangkat iti programa kas iti daytoy nga aktibidad anay patumpal iti nabiit iti panangidaulo ti Baguio Correspondents and Broadcasters Club. Dagiti ubing a kapamilya met dagiti miyembro ti BCBC ti pimasat ditoy. We're encouraging you to help us conserve, protect the forest. You know, we are inviting you to become eco-warriors. Ditoy na iyon ay unay manan kadagito bing ti kinapatag iti panangimula iti pine seedlings. Importante nito kasi syempre ang kabataan pag-asa ng bayan and napakalaga na sa murang edad pa lang nila, malaman na nila kung gaano ka-importante ang pangalaga sa mga forest and watershed. No? So, aktibidad at tinagaragsakmat dagiti ubing. Masaya magkain, nakaka-relax. Kalpasan ti tree planting, ket indawluan ni Tibaldo ti EcoWalk, apan nagpasyarmat lang dagiti ubing iti Busol Watershed Impounding and Rainwater Harvesting Area. Kanditoy, nailanglawag iti usar ti talunga interconnected impounding basins. Ang masarakan, iti 345 hectare forest reserve area. Dakkel matlang ang makatulong ti EcoWalk and Environmental Program kontra iti panagraira iti informal settlers iti lugar. Ang naingat mo't abanbantayan ti lokal a gobyerno ti Baguio. Administration naman every month quarterly may mga nire-report pa rin naman sila na pinipigilan yung mga residents na magtayo ng structures. Dumanon iti 50 a Benguet pine seedlings ti imula dagiti ubing iti Busol Watershed. Ti lugar amang ipapakay iti potable water supply ti danom iti 13 a barangay iti syudad ti Baguio. Nagtitinulong dagiti kamang ti Barlig Municipal Police Station 2nd Platoon ti 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company ken dagiti kamang ti LGU iti paningsangkat iti rescue operation para iti maysa a residente a natnag iti rangkis sa J. Barlig.
Dagos na nga insardeng ti tree planting activity iti Sitio Kabawa, ken tinurong ti lugar ti biktima iti Barangay Lias, Kanluran, Barlig, nupay adayo ti nasawa lugar. Sadyay, naranandamta nagiti kakadwada a pulis ken nagiti residente nga imuna ang nakadanon iti lugar, gapumutan iti fotad at tradisyonal a panangawag iti komunidad tapno tumulong iti panawen ti emerhensya. Apag sampet da, nagbibinadang da iti panangbagkat iti biktima, nagsagrap iti dakkel a parikot iti likodan da itoy, ken impanda iti Kasetgan, Barlig District Hospital. Sakbay nga inyalis da iti Bontoc General Hospital para iti kasapulan a medikal nga atensyon. Pudno unay nga wan kaparis daragsak amarik na, iti pangipaay iti serbisyo komunidad. Ita mapaspasaran ti epekto ti bagyo agsisumbangir. Manen ti panagragaay nailista iti Cordillera. Ngam apay kadi nalaka amargaay ti paset ti daga iti Cordillera. Ada parang ni Dayan Monica Tukay. Amuyo kadi kakailian at ti Cordillera Administrative Region, kat may sa kadagiti pakailislistahan iti kaadawan nga insidente ti panagrigaay iti Pilipinas, agrop 90% iti rehiyon katrangkis, kabambantayan, isut gapuna ang nagbalinday to'y a highly vulnerable iti rain-induced landslides no dumalapos iti bagyo, heavy monsoon, ken gangganad. Makagapo da ito'y iti kombinasyon ti mountainous terrain, geology, intense rainfall, earthquakes, ken human activities kas iti panagminas a nagbalin a factor amang pakapsot kadagiti slopes, amang tunda iti panagregaay ng nangruna ita apanawan, ti panagtudo. Siguro iti DENR Mines and Geosciences Bureau, dagiti lugar nga adaan iti bakras a 30-degree slope, kat nalaka amargaay. Ti lokasyon ti Cordillera kat kadawyan adal-dalapusan ti tropical cyclones ken habagat. Maibasar iti MGB rain-induced landslide susceptible maps, dagiti lugar nga adaan iti weaker rock formations, old landslide scars, steep slopes ken tension cracks, ti maklasipika kas high ken very high landslide susceptibility. Masarakan ti Cordillera iti asidag di sumagmamano nga aktibo a fault system. Agraman dagiti paset anay naig iti Philippine Fault Zone, arason no apay nagbalin iti rehiyon analaka a maapektaran iti masansan agangganan. Nupay mabalin asaan adagos a mapasamak ti panagragaay ti daga, kalpasan ti gangganad, mabalin nga agkolaps dagiti kimapoy a bakras no tignayan ti si Maruno a napigsa at tudo. Nabatad da ito'y idi 1990 Luzon earthquake, kan 2022 Abra earthquake. Agpada ang nakigapuan ng tinagado a panagragaay ti daga, iti rehiyon. May sapay arason ti panakaibangon ti kalkalsada iti Cordillera. Amasansan na kasapulan ti panagbawas kadagiti steep mountain slopes, nang nangruna iti Ken Road, Halsema Highway, ken Baguio Bontoc Road. Iti Benguet, high-risk zones ken mining municipalities ti kang runaan a maapektaran kas iti Itogon, Tuba, Tublay, Sablan, ken dumapay a paset ti La Trinidad ken Baguio City. Daytoy ti rason no apay akong kondinaran dagiti umili iti Cordillera ti panagminas ken quarrying activities ken excavation gapo iti saan nga umno a panagmanehar dagiti korporasyon iti daga. Tinawan a mapaspasaran ti Pilipinas ti agrop 20 a tropical cyclones, akang runaan a maapektaran iti Northern Luzon ken Cordillera. Iti kalman, inadentifika ti MGB ti 1075 a barangay iti Cordillera analaka maakaran iti layos ken panagregaay iti daga gapo iti tudo. 256 ti bilang iti Benguet, 102 iti Kalinga, 128 iti Mountain Province, 156 iti Ifugao, 36 iti Apayao, ken 297 iti Abra. Ken iti Mountain Province, at ado tinapaspasamak a road slips, ken rock falls, iti nagduduma apas ti probinsya gapo iti steep mountain a mabukbukal iti daytoy. Panagtalinaed nga alerto, panagsakana kadagiti emergency kits, ken panagtalinaed nga updated kadagiti balakad manipod iti pag-asa. Mines and Geosciences Bureau ken lokal nga otoridad, ket makatulong ang municipal iti biag, bayat dagiti emerhensya kas iti agdama, ama paspasaran ti bagyo. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.
Iti pakasaritaan naunday a panawen tinaglabas sakbay nga inaklon ti Japan ang naglablabas dagiti soldado da iti panawen ti gubat kaputaado dagiti babay ari na masda nga aging gaita ket nalang to iti lagip dagiti sibibiyag pay a biktima. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Tunggal Agosto 4, ti atensyon ket maminsan manen ang maawis iti maysa kadagiti kapapatgan a pasamak iti pakasaritaan ti Asia. Ti panakairuwar ti Kono Statement iti Agosto 4, 1993 at ti gobyerno ti Japan ket opisyal a binigbig na ti panakairaman ti Japanese Imperial Army iti alegasyon a nairaman da iti panagrames kadagiti babae a Pilipino wenno tinaawagan kas comfort women idi may kadwa a gubat sa nga lubungan. Inyibkas dati ning puswan a panagpakawan ken panagbabawi kadagiti biktima. Nupay maibilang daytoy ang nakalalagip a pasamak iti panangbigbig dagiti napasamak a panaglabsing iti karbengan ti tao, agtalinaed ti saem kadagiti biktima, agraman dagiti Pilipina. Naiyunay-unay at ipanagkit daw iti dispensa ket saan akatupag ti nananay a hustisya. Mapatapat rin nibo a babae manipod Korea, Burma, China, Indonesia ken Pilipinas tidimmalan iti sexual slavery dagiti soldado a Hapones. Uray no adda dagiti makaamosotnan kadagiti comfort women idi maikadwa a gubat sa nga lubungan dagiti padasdaket na ibutaktak laeng idi 1980s. Nupay kasta impatangken ti Japan ti panangilibakda nga dati na maltrato a babae idi a nagbalin a comfort women. Iti kultura dagiti Pilipino ti panagbalin a biktima ti panangrames ket masansan a mapakuyugan iti nakaro a panakaibabain ken panangidumduma. Gapuna, adu a comfort women tinang pili nga gulimek iti 50 at tawen. Idi laeng dekada 90 anang rugi nga immasideg ti dadduma kadakwada amang ibinglay kadagiti istoryada. Nabuangay dagiti organisasyon amang itantandudo iti karbenganda. Apakairamanan ti Malaya Lolas. Anagbalin ang maysa kadagiti timek para kadagiti Filipino comfort women. Nagserbi dagiti testimonya da kas napateg na ebidensya iti panangtulong iti lubong tapno adda ang maawat na ti saklaw ti sistematiko a panangabuso an napasamak bayat ti gubat. Idi Agosto 4, 1993, ni Chief Cabinet Secretary Yohei Kono ket nangipaulog iti opisyal a pakaammo kalpasan ti investigasyon nga inaramid ti gobyerno ti Japan. Iti dayta a palawag, binigbig ti Japan at ti militar na katadaan iti direkta nga akem iti panakaipasdek ken panagmanihar kadagiti comfort stations. Inaminda nga adu a babae iti narekrut babaen iti panangpilit, pamutbuteng ken panangalilaw. Impeksa ti gobyerno tinapasnek a panagpakawan ken panagbabawi kadagiti amin a biktima. Inkarida asukimaten dati issue buyogan ti kinapakumbaba tapno masigurado asaanen a pulos a mapasamak ti kapada a panaglabsing. Nupay nasudok 8 a dekada tinapalabas manipod idi nagpatingga ti may kadwa a gubat sa nga lubungan ti issue ti comfort women katagtaltalinaed a sibibiyag a topiko iti pagilyan. Idi 2017, nagbalin na sentro ti kontrobersya ti panakaikat ti comfort woman nga estatwa iti igid ti Rojas Boulevard, iti Manila. Para kadagiti adu amang mandato iti karbengan ti tao, simbolo ti estatwa ti panakabigbig para kadagiti biktima. Para iti Pilipinas, agtalinaed ti Kono Statement ana isang sangayan a simbolo ti panangbigbig iti kinapudno. Nupay kasta, para kadagiti adu a Pilipino a comfort women ken dagiti mangitantandudo kadakwada ti pudno a hustisya ket saan laeng a masarakan iti opisyal a palawag. Madukod dayta babaen ti agtultuloy a panakalagip dagiti istoryada. Panagraem iti dignidad da ken panagkumit amang sigurado a saanen a pulos a mapasamak ti kapada a kinaranggas kadagiti babae iti sa dinuman, iti kaanuman ken iti masakbayan. Kanayon alaglagipon, pasamak iti, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Kakailanti word of the day tayta agnadnan kay pananaray iti ket humupa iti Filipino kan subside iti English.
partner ala kan ubing. tatanga mapaspasaran ti Retigor Bagyo kan pagtutudo ano dagiti lugar nga nakapasar iti flooding nga namnamaan tayo ngayon itong bigat no sumaysaya at ti panawan kan awanan ti tudo kat agnadnad uno ag subside dagito nga flooding incidents. Nagpaisurata ng runa kadagiti commuters nga, Jorton. Talaga kidawda kan kararagda nga agnadnan nga dagos dagitoy alayos tapno han nga mabasa dagiti sapsapatos. Well, kabihatan na papagayam kahit yung kadi amadan iti natibker kan di kalidad nga outfit an naaramid baban iti inabel a Cordilleran attires. Jaya the Avalines handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae kan lalaki mapaubing kan nataangan. Mabalin mo't maaramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mangayat nga ag-order wano agparamid bisitahan lang ti Facebook account nga Avalines Hand Woven Products uno i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman ito ni Miss Avelin Calag saan kayo nga agbabawi kakailyan kaputakon na dagarudan wear our weave with pride. Para iti karayunan, a detalye kitaan ti naka-flash iti screen tayo. Ken partners, kablawan tayo. Finally, dagiti estudyante ti Ordaneta City University gaputa nakompleto da ti umno nga oras ti internship da ditoy istasyon tayo PTV Cordillera. So dakat agal-ala iti kurso nga Bachelor of Science in Electronics Engineering. Iso nga iabra sa mi kada kayo dagiti nalalaing kan naaliptak nga student interns tayo ti pamadayaw kan agtalak kami nga makapagturpos kayo iti daytoy nga kurso yo. Dayto yan. Dagiti agraduar iti internship da ket the Christian Joshua Campos. Dither Sarmiento, Shaira Kim Mejia, Ken Jenea Pearl Mamaril. Sapay kumata narimat ti masakbayan nyo kan agyaman kami iti panagpili yo iti PTV Cordillera. Congratulations. Congratulations. Happy ba kayo? Happy ba? So, kalpasan ti kang Ronana Damag dito'y amyanan na Luzon, padaanan mati PTV News Mindanao, nga idanon ti PTV Davao. Kalpasan ti kang Ronana Damag, dayta ti pakabukulan dagiti kang Ronana Damag itangal daw. Siak ni Jorton Campana. Indan mi kata kayo dagiti nababara, kompleto kan napapatag nga impormasyon, siak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken YouTube. Aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes aging at Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para itumno husto ka na listo at damag. Dakabi, ti mapagpiaran. Dayto iti Kang Ronana Damag.